mot pour deux sens, mais bien une seule origine. La grève, terrain fait de sable ou de gravier, généralement situé le long d'un fleuve ou de la mer, et la grève, arrêt collectif et volontaire du travail, dans le but d'obliger la direction à satisfaire certaines revendications professionnelles. Dans son histoire des mots solides et insolites, Gaëtan Saint-Pierre décrit avec bonheur ce glissement progressif de signification. Utilisé au milieu du XIIe siècle, le mot grève au sens de plage de sable descend du latin populaire grava, sable, gravier, mot d'origine gauloise, et dès le milieu du XIIIe siècle, c'est de ce mot grève que provient le nom de la place de Grève, située au bord de la Seine à Paris, et donc à l'époque pleine de sable et de cailloux. Elle s'appelle aujourd'hui la place de l'Hôtel de Ville. Et c'est là, pendant des siècles, qu'eurent lieu des exécutions, mais aussi là où, dès le début du XIXe siècle, les ouvriers sans travail avaient l'habitude de se réunir dans l'espoir d'être embauchés. C'est pourquoi, jusqu'aux environs de 1845, être en grève voulait surtout dire attendre de l'ouvrage sur la place de Grève ou chercher du travail. Ce n'est qu'ensuite qu'on assiste à un glissement de sens, de grève absence de travail à grève cessation concertée du travail. Des tailleurs de pierre de la capitale française seraient les premiers à avoir utilisé cette méthode pour obtenir une augmentation de salaire. Le mot gréviste n'apparaîtra que plus tard pour dire une personne qui prend part à cette grève. De la grève de sable à la grève illimitée, conclut Gaëtan Saint-Pierre, les grévistes de mai 1968 avaient bien raison, en tout cas d'un point de vue étymologique, d'écrire sur les murs de Paris, sous les pavés, la plage, célèbre slogan qui a fait les beaux jours de toute une génération parisienne.